Sorry, I had to make some adjustments here, but let's get started. Okay, thank you for those who are watching this. I don't know if there are any of them. I don't think there are many of you watching this, but I'll just do it anyway. This was such a short notice live stream, and I just posted a few hours ago that I will come online at around 9:30 and review some articles just like I did last week, or no, not last week, a few days ago, I believe. The reason why I'm doing this again is because, well, I actually did post the videos on YouTube, but watching the video I realized there was a lag on the video and my voice, so it wasn't a pleasant video to watch, and I wanted to just make another video, but I didn't want to go over the same articles because it'll be too boring for myself. So that video is going to be that, and I am going to review a few other articles to see if it will interest any of you. And this session will be bilingual. That means I will be repeating pretty much the same thing in both Japanese and English. So, it will probably take double time to explain one thing, but hopefully this will reach more audience viewing in English speaking dentists or health professionals, as well as Japanese speaking health professionals. さあ、それでは今すべて英語でお話をしていたんですが、これ前もこういった論文のレビューのセッションを行って、でそれ YouTube に今もうすでにアップしているんですけれども、動画ちょっと確認してみたらラグがあったんですね。なんでちょっと見づらいなと思って、それでじゃあ撮り直そうかと。ただ撮り直すにしても同じ論文をねまた自分で読んで同じように読むのも自分としてちょっとつまんないなと思ったので、あの動画はあれとして申し訳ないんですけれども、ここの動画ではまた別の論文でも取り上げてみようかなというふうに思っています。これはほんのね数時間前に、9時半ぐらいからちょっとライブ配信しようと思いますみたいな簡単なコメントを Facebook の投稿しただけなので、そんな何人もね見るとは思わないんですけれども、自分の勉強にもなるし、こういった動画をね作っとくのも悪くないかなと思って、動画一応ライブ配信をして、でそのまま YouTube にまた載せてしまおうかなというふうに思っています。時間もね皆さん診療終わって夜ご飯そろそろ食べてるか、あるいは食べ終わったでねちょっとビールでも飲んで、あるいは酒でもねちょっと飲んで、まったりしてる頃と思いますが、だいたい30分ぐらい、今回はね30分ぐらいにしておこうかなと思うんですけれども、ちょっとねいくつかまた論文をここで読んで皆さんとシェアをさせていただこうというふうに考えています。で今このライブ配信の動画のコメントのところ見ていただくと、一応 Zoom の部屋の番号も書いてあります。こちら Zoom ログインしていただくと、ちょっとビデオを少し横画面でね見やすいかなっていうのが載っているのと、それからもちろんね Facebook のコメントで質問とか投げかけていただいてもいいんですが、 Zoom の方がやりやすいなという方はぜひ Zoom の部屋に入っていただければと思います。一応部屋の番号5752-197103、私の委員の電話番号の03、市外局番をお尻にくっつけただけなんですけれども、それが Zoom の部屋番号となっています。一応パスワードとかなしで入室できますので、私が承認をするんですけれども、こちらねご自由に入退室自由ですので、ぜひお入りいただけたらね嬉しいかなとも思います。Well, there is also a Zoom room available if you'd like to watch via Zoom, not Facebook Live, then you are free, you are more than welcome to join my Zoom room. My number of the Zoom room is
521972203. There's no password required. I will be admitting to your room once I see your name on the waiting room. So, you are very free to join the room anytime, and you can also leave anytime you'd like. You can also turn your video on or off. Well, if you have a question, you can unmute yourself and interrupt me anytime you'd like. All right, so let's get started. The previous video was like an hour and a half. So this time I'm going to limit the article I'm going to talk about to maybe like one or two and make it like 30 minutes, short presentation. And I'm going to try to do this more often, hopefully. Well, cross my fingers. さあ前回のね動画 YouTube にアップしているものって結構1時間半ぐらい90分ぐらいあったんですけれども、さすがにねちょっとそれ長いなと思うので、今回は論文をねこう1つか2つぐらいに絞って、でこれ30分ぐらいにねまとめたいなというふうには考えています。さてこの一つ前 YouTube で上げた動画では Cochrane Review、コクランレビューで紹介されている論文についてお話をしたんですけれども、今回もそれをね行っておきましょうか。それではまず一つ目。これ後日 YouTube ご覧いただくとどういった論文を話したかっていうのが概要欄にコメントで貼り付けてありますので、そちら確認いただくのも良いと思います。Well, I am going to talk about a couple of articles from Cochrane Library, and if you'd like to read more in details about the article, please access Cochrane Library and watch the actual article by yourself. If I will be posting this video on YouTube, and there under description I think you will be able to find the article that I talked about in this video. So the very first article I'm going to talk about is Hydromorphone for cancer pain. The first author Lee Y and the last author Yang L. This was published in Cochrane Database of Systematic Reviews 2021 issue number 8. That means it was published in August, right? So it's the very latest issue of the Cochrane Database of Systematic Reviews. さあこれから私が取り上げる論文は Hydromorphone、ハイドロモルフォン、モルヒネ系のオピオイドですね。これをキャンサーペイン、つまりがん性の疼痛に対して使うのはいかがなものかというレビューになります。これは2021年今年の8月 Issue No.8 一番新しい号ですね。そこに載っている論文ですので、もしねご興味があったらそちら確認していただければと思います。さあ今日ねなんでこのオピオイド系の論文を2つ取り上げて、それについてねすごく簡単なコメントをしようかなというふうに考えているんですけれども、結論から言うとオピオイド系の麻薬性鎮痛薬、オピオイド系の鎮痛薬というのはもちろん痛みの分野で使われることはあります。ただ我々特に私のね専門分野である口腔顔面痛の中のよく出てくるね神経障害性疼痛とか、あるいは三叉神経痛とかねいろんな痛みの疾患がありますけれども、基本的にオピオイド系の鎮痛薬っていうのは慢性の疼痛で使用することには推奨されていません。ただ以前ね私のところを訪れた患者さんの中でもアメリカに住んでる方でも日本でもねそういった方が実はいた日本はなんかね痛みがどんどん薬が効かなくて最終的には麻薬系のね鎮痛薬使うようになっちゃうよってなんか脅された患者さんがいらっしゃったんですって。患者さんから聞いたことなのでね本当かどうかわからないですけれども、そういった話をねされた患者さんがいたので、ちょっとおかしいかなと思ったのは、基本的に慢性の疼痛についてはオピオイド系の鎮痛薬というのは推奨がされません。
What I just talked in Japanese is that although opioids, so narcotics for pain, it is commonly used if you say if you talk about it in North America, including Canada, US, and probably many other parts of the world. But in general, although I am going to talk about opioids, in general, it is not recommended to use for chronic pain condition. Although it is commonly used in chronic pain conditions, when I was a resident, I shadowed at USC Pain Center. I did see, the faculty, the attending faculties prescribing narcotics to them, also, teaching other residents, the pain residents, how to use opioids and also how to avoid patients for overuse, misuse, things like that. But in general, for chronic pain conditions, it is not recommended. So let's go to this article. Well, this is talking about hydromorphone for cancer pain. And what I want to emphasize here is there is a difference between chronic pain and cancer pain. Well, if you put it in cancer pain, if it's curing cancer, then it is probably a different category. But in general, what I want to say here is that chronic pain condition, there's no end to it. If you start using, if the condition persists, then you are stuck with this opioids forever. And like peripheral neuropathies, if it happens in your mouth or jaw or any other parts of the body, there are a lot of non-life-threatening neuropathic pains. So even if you are suffering from pain, you will be living with pain for quite a long period of time. But the difference here is if you talk about cancer pain, it's going to lean a little more toward a terminal care. So, if the disease, cancer is progressing and it's life-threatening, it is going to unlikely to be cured, then the care is going to shift a little more not toward the cure, but a management of the quality of life until the end of life. So in that case, we are expecting the life to end at a certain point, but of course we all hope not, but we are looking that there is some end coming, not in the future, but in near future. So, in that case, of course, using opioids to control pain, allowing patient to live without pain at least during a limited time is essential. That is a big difference between terminal care or the cancer pain and a chronic pain. For chronic pain, there is no end. If you are to use narcotics or opioids, you will be using for a long period of time. But for a terminal care, because there is an end approaching, we are not expecting to use the opioids for such a long period of time. さあこの日本語でねこの話をするとなると今ねこれから話をするレビューの論文というのはキャンサーペイン、つまりがん性の疼痛にハイドロモルフォン、モルヒネ系のオピオイドを使うのはいかがかというようなテーマになるんですけれども、ここでちょっと皆さんにねお伝えしておきたいのがこの慢性ですよ。マミムメの今日本語で言ってみてね似てるなと思って慢性の疼痛と癌性の疼痛ってね一文字しか使わないから間違っちゃうんじゃないかななんて少し思いましたけれども、慢性 chronic pain というのはつまり
長く続くんですよね。よくね1ヶ月以上あるいは3ヶ月以上続く痛みのことを慢性の疼痛というふうに言いますけれども、例えばね我々口眼面痛の専門医がよく日常的にね診察をしている神経障害性疼痛であるとか三叉神経痛とかそういった状況っていうのは痛みっていうのが続くので辛い状況ではあるんですけれども、それによって死に至ってしまうということは考えづらいです。もちろんその疾患がね進行性の病変であったり脳にね疾患が出てきたりするともちろん生命に関わることもあるかもしれませんが、一般的に言うとこの慢性の痛みという意味では長期間続く痛みなんですよというのが慢性の痛みになります。これに対してがんの痛みに対して痛み止めを使うとはどういう意味かというと、よりねこれもちろん手術をしてその術後のケアだと話が少し変わりますけれども、一般的にこのがん性の痛みについて使いますというのはターミナルケアに近いような考え方をしていただくと良いと思います。つまり終わりが見えている、もちろんね終わりが近づいているというのはとても、辛い考えるととても辛いことではあるんですけれども、じゃあ終わりがすでに見えてしまっていると。ただ今からね終わりが近づいている中のこの QOL 生活の質あるいはこの苦しみというのを少しでも小さくしてあげようということで、終わりが見えているケースではこのオピオイド系麻薬系の鎮痛薬というのは使われるべき、使っていいはずなんです。しかし一般的に慢性、つまり神経障害性疼痛とかそれから三叉神経痛とかこういった痛みに対しては麻薬性の鎮痛薬を使うことは基本的には推奨されていません。なのでこれをねちょっと今日論文をねいくつか触れることでそれについて少しねお話ができればというふうに思っています。さあ、now I am going inside of the article to see what they researched. Okay, so here, Hydromorphone for cancer pain, the title of the article. And if I read the background of it, okay, let's see. Okay, this is an update of the original Cochrane Review, first published in issue 10, 2016. So it has been updated after 5 years. これは一応バックグラウンドのところからお話をしていくと、これはもともとね2016年の第10号に発表されたコクランレビューのアップデートですということですね。For people with advanced cancer, the prevalence of pain can be as high as 90%. 進行のがんの患者さんにおいては痛みの経験の発生率っていうのは90% にも上るというふうに書かれています。Cancer pain is a distressing symptom that tends to worsen as the disease progresses. がん性の痛みっていうのは本当に辛い症状で、なおかつがんが進行するにつれて症状が悪化していくと。Evidence suggests that opioid pharmacotherapy is the most effective of these therapies.エビデンスによるとオピオイド系の薬物療法が一番この痛みをマネージするのに効果的であると示しているというところです。Hydromorphone appears to be an alternative opioid analgesic which may help relieve these symptoms. このハイドロモルフォンというモルヒネ系のお薬が、他のね、オピオイド系の鎮痛薬の代行薬となりうるというお話になっています。この少しね補足をしていくと、オピオイド系の鎮痛薬って例えばフェンタニールであるとか、もちろんモルヒネとかコデイン系とかいろいろあるんですけれども、この中ではハイドロモルフォンというものが使われています。So, if I were to kind of add something to it, it would be because they said it's an alternative
Other opioid analgesics will be like such as fentanyls, like codeines or morphines, things like that. So I am just going down to the main results, and it states, with 4 new identified studies, the review includes a total of 8 studies. この4つ新しくこの5年間の中で新しい研究が追加されているけれども、8つの論文、その中に1283人の患者さんで、データ自体は1181人のデータを解析することができたということですね。And the number of participants were 1,283, and with data for 1,181 participants available for analysis, and which compared hydromorphone with oxycodone, 4 studies, morphine, 3 studies, or fentanyl, 1 study. Okay, so those are the names that I just mentioned. So it will be a report from there. 日本語で言うと、この8つの論文の中で4つがハイドロモルフォンとオキシコドンを比較した文献で、3つがモルヒネとハイドロモルフォンですね。これを比較していて、もう一つの研究がフェンタニールとハイドロモルフォンを比較しています。All studies included adults with cancer pain. Mean age ranged around 53 to 59 years, and proportion of men ranged from 42 to 67.4%. We judged all the studies at high risk of bias overall because they had at least one domain with high risk of bias. これらの研究はすべて成人の眼性の疼痛で、年齢はおよそ53から59の間で、なおかつ男性の比率が42から 67% ぐらいで、全体的に、バイアスリスクは高いと、どっかのドメイン一つ、最低でも一つのドメインで高リスクというふうに判定されたために、そういうふうな判断になりましたというふうに書いてあります。さあ、そしてハイドロモルフォンで、まずプラセボと比較したものがあったかどうかっていうと、それはなかったというふうなコメントが書いてあります。Comparison number 1, hydromorphone compared with placebo. We identified no studies comparing hydromorphone with placebo. What I find interesting about this Cochrane library is that, they also do report they could find something or they couldn't find something because, what do you call it? I don't know if I'm using this word right, null result. It's not a null result, but even if you couldn't find it, the fact that you couldn't find it is also, that could be some finding worth mentioning because, that means no one has actually studied that. And of course, for cancer pain, who would want to put somebody on placebo when patient is approaching to the end and nobody if the patient is suffering from pain, it is unethical to, of course, prescribe or try to treat that person with placebo. So it's probably because of the ethical reason that this study hasn't been done. このコクランレビューのいいところ、面白いところっていうのは、プラセボとね比較したのが見つかりませんでしたよって、ちゃんと書いてるんですね。で、見つからなかったっていうのも、これも確かに大切な所見というか大切な結論なんですよ。つまり誰もその研究してないから、そういったことができたらいいですねというふうな結論になるんですが、ただもちろんこれはね、倫理上の問題でその研究がおそらくしづらいんだろうなとも思います。どういう意味かというと、もうね、眼性の痛みですごく苦しんでいる患者さんに明らかに効くはずがないプラセボを投与するっていう、そんなね、研究が倫理的に許されるかどうかっていうとちょっとやりづらいかなっていうところで、おそらくそれがやられていないのかななんて思ったりします。Alright, so comparison number 2, hydromorphone compared with oxycodone. We found no clear evidence of a difference in pain intensity
in people treated with hydromorphone compared with those treated with oxycodone. Evidence is very uncertain. So that's one report. No clear evidence of a difference in side effects such as difference in nausea, vomiting, dizziness, and constipation. So hydromorphone with oxycodone, the effect probably similar, and side effects, adverse effects, pretty much the same. So it's comparable. Sometimes if you want to select oxycodone because of financial reason, maybe that's an option. Hydromorphone, if the pill could be easily swallowed or injectable, the type of medicine, could be another domain that you want to look at before selecting the medication. But these two are comparable. ハイドロモルフォンとオキシコドン、そのエビデンス、この痛みに対してどれほどの効果があるかというと、オキシコドンとハイドロモルフォンではおよそ同程度だったというふうなレポートです。もちろんその量とかね、そういった話をしているのではなくて、これを痛みのコントロールをしようとして使った時にどれ程度効果がちゃんと出るかというところで、どっちとも除痛効果がありました、どっちの方が優れているとかそういった話はなさそうですという結果になります。もちろんお薬を選ぶときはその効果と副作用っていうのを天秤にねかけて考える必要があると思いますけれども、このレポートからはおしん、嘔吐、それからふらつき、ディズニネスですね、それから便秘とかそういった副作用というのはハイドロモルフォンとそしてオキシコドンで差はありませんでしたというのが一つの結論になっています。Comparison number 3. Hydromorphone compared with morphine. We found no clear evidence of a difference in pain intensity in people treated with hydromorphone compared with those treated with morphine, but the evidence is very uncertain. Participant report pain relief. No clear evidence of a difference in the number of clinically improved participants defined by 50% or greater pain relief rate in the hydromorphone group compared with the morphine group, but the evidence is very uncertain. At 24 days of treatment, morphine may reduce constipation compared with hydromorphone, but the evidence is very uncertain. We found no clear evidence of a difference in nausea, vomiting, and dizziness in people treated with hydromorphone compared with those treated with morphine, but the evidence is very uncertain. So they're saying hydromorphone, morphine, again, pretty much the same. So these two are also comparable. If you want to select hydromorphone over morphine, that's okay. Morphine over hydromorphone, that's another option. But the only difference is that at 24 days of treatment, morphine may be better because it has less side effect of constipation. これがハイドロモルフォンとモルヒネを比較した時ですけれども、痛みの強さを比較するとハイドロモルフォンとモルヒネでは特に差がなかったというふうなレポートになっています。なお、臨床の所見で比較しても特にねどっちの方が良かったという結果もないんですけれども、副作用でいうとおしん、嘔吐、それからふらつきとかそういったところでは差がなかったんですが、便秘という副作用においてはモルヒネの方が、少し軽かったという、これは24日目のところでの段階ですけれども、それであるならばじゃあモルヒネの方がいいのかななんて思ったりしますけれども、もちろん何かね他にいやこっちの方がいいですっていう因子があればそれも考慮してお薬を選んでいくというふうになると思います。Alright, comparison number 4. Hydromorphone compared with fentanyl. We found no clear evidence of a difference in pain intensity at 60 minutes in people treated with hydromorphone compared with those treated with fentanyl, but the evidence is very uncertain.
ハイドロモルフォンとフェンタニールを比較したところ、これも痛みの強度については、これ60分後、投与60分後のメジャーですけれども、フェンタニールとハイドロモルフォンで比較をすると、そんなに差はなかったですよというふうな結果になっています。さあ、これからすると、そうですね、一応ここから著者の結論のところまで言ってしまいましょうか。The evidence of author's conclusions. The evidence of the benefits and harms of hydromorphone compared with other analgesics is very uncertain. The studies reported some adverse events such as nausea, vomiting, dizziness, and constipation. But generally, there was no clear evidence of a difference between hydromorphone and morphine, oxycodone, or fentanyl for this outcome. 著者の結論からすると、もちろん副作用というところは悪心、嘔吐、ふらつき、便秘などが挙げられますが、これらハイドロモルフォンとモルヒネ、オキシコドン、フェンタニールで比較すると、それぞれそんなに差がないですよというような結論になっています。There is insufficient evidence to support or refute the use of hydromorphone for cancer pain in comparison with other analgesics on the reported outcomes. つまり、エビデンスでね、このハイドロモルフォンの方がいいですよ、悪いですよっていうことを推奨するための材料っていうのはありませんでしたというのが一番最後のところになります。これはね、がんの痛みに対してハイドロモルフォンがどんなものかなっていうところを挙げさせていただきました。で、ここでちょっとね触れておきたいのが、これ2つ目のコクランレビューなんですけれども、これ先ほど言ったね、私が先ほど今取り上げたハイドロモルフォンの方は癌性の痛みなんですけれども、これからお話をするのは今度は慢性の疼痛についてになります。The next article I'm going to talk about is also from Cochrane Reviews. But the previous article was about cancer pain, and now this article is about chronic non-cancer pain. Okay, so the title of the article is Highdose Opioids for Chronic Non-Cancer Pain, an Overview of Cochrane Reviews by Charles Els, Tanya D. Jackson, Sebastian Straub. So doctors from Canada mainly, I think. Yep, looks like it. さあ、これはオピオイド、特にこのハイドーズ、高容量のオピオイドを慢性の非癌性疼痛に使うとどうかというような検証が行われた論文になります。これね、ただのレビューではなくて、An Overview of Cochrane Reviews、コクランレビューのいくつかね、実はこのオピオイドを非癌性疼痛の慢性疼痛に使ったらどうかというレポート、別々にねモルヒネであったりとか、先ほど出たフェンタニールとかオキシコドンとか別々のレポートで出ているんですけれども、それらをね統合してお話をしているような論文になります。So the reason why this is an overview is probably because there are different sets of articles published back in, I'd say 2016-ish. Probably some are a little newer, but there are different reviews published on the use of one fentanyl, the other morphine, probably hydromorphone too, and like oxycodone for treatment of chronic non-cancer pain. So now this overview is combining those and saying high-dose opioids for chronic non-cancer pain. さあ、それでは let's say from the abstract, I'm going to read out the entire background, but I'll probably pick just a few from different parts. Background: chronic pain is typically described as pain on most days for at least 3 months. バックグラウンド、アブストのところですね。慢性の痛みというのは、
typically 典型的には痛みがほぼ前日続いていて、それが最低でも3ヶ月以上続いているというふうに書かれています。Chronic non-cancer pain is any chronic pain that is not due to a malignancy. Duh. Sorry. Chronic non-cancer pain、慢性の非がん性疼痛というのは、慢性の疼痛ね、全体的な慢性の疼痛で悪性の腫瘍によるものではない。そりゃそうだよなって感じですよね。Chronic non-cancer pain in adults is a common and complex clinical issue where opioids are routinely used for pain management. 慢性の非がん性疼痛というの、特にその成人においてはこれ一般的であり、なおかつこれがコンプレックス、複雑なもので、オピオイドの鎮痛薬というのもよく使われているというふうになっていますね。で、There are concerns that the use of high doses of opioids for chronic non-cancer pain lacks evidence of effectiveness and may increase the risk of adverse events. 危惧されているのが高濃度のオピオイドを慢性の非がん性疼痛に使うというのは効果のエビデンスがないだけではなくて副作用のリスクも高めてしまうのではないかというところになります。これがね、私が先ほどお話をした慢性の痛みに対してオピオイドって基本的には推奨されないんですよというのをここでも書いているということになります。なぜかというと、どちらかというと、何事もないリスクとベネフィット、つまりこの副作用と、そのコストと利益ですね、コスパとも言いますけれども、そのリスクの方が上回っちゃうんじゃないかというふうな解釈にもちろんなっていきます。でここで見ると、この main results、そのリザルトで言うと main results, we did not identify any reviews or overviews meeting the inclusion criteria. Interesting. So they couldn't find anything, right? この中でリザルトのところでもうそういったレビューとかオーバービュー、もともとのね、こういった論文をピックアップしましょうって決めたクライテリアに合致する論文がなかったですというふうな報告になります。The excluded reviews largely reflected low doses or titrated doses where all doses were analyzed as a single group. No data for high dose only could be extracted. ここで、結局inclusion criteria、つまり選択の、項目でなんでそこに入んなかったかというと、多くの研究っていうのがオピオイドのロード比較的低用量なものだったりとか少しスケールアップしていって結局その N 全体的に見た論文とかだったので高用量のオピオイドだけだったらどうかそういった研究はなかったんですということになります。これもねおそらくもともとそれを知っててこういったサーチをかけたんじゃないかななんてね少し勘ぐってしまうところもあるんですけれども、結局そういった結論になります。Author's conclusions. There is a critical lack of high quality evidence regarding how well high-dose opioids work for the management of chronic non-cancer pain in adults, and regarding the presence and severity of adverse events. 筆者らの結論を見ると、必然もう決定的にいいクオリティのエビデンス、特にこの高濃度のオピオイドが慢性の、非がん性疼痛のマネジメントにどのような影響を及ぼすかというエビデンスは全くないに等しい。なおかつその存在 さらには程度副作用がどの程度のものかどういうものがあるのかというエビデンスも皆無に等しいということを話しています。大体ねこういうのを出す時ってこういう論文誰かこういう研究してくんないかなとかそういうものを出すためであったりとかあるいはこういう結論を出しておきながらなんかこれにねメッセージを載せて出したりする時に使われる手法かななんてもね思ったりします。
Excuse me. この論文ですね、コクランレビューの中でもオーバービューだけあって、なかなかね他のところ詳細に書いているので、バックグラウンドいくつかね面白いファクト、つまりステートメントが入っていたので、それをちょっと紹介したいと思います。Well, this Cochrane review was, probably because it's an overview of many articles, the background descriptions and many things were written in more details, and I found a few statements that those were worth mentioning here. So I would like to take some time to talk about that too. All right, so under background, chronic non-cancer pain is reported to be very common in adults. A recent review estimated the prevalence of chronic non-cancer pain of moderate or severe intensity lasting more than 3 months at about 20% of adults with considerable variation between different studies. これはなかなかどう取るのかな。chronic non-cancer pain、慢性の非がん性のね慢性疼痛っていうのはとても一般的な症状であって、なおかつ、ね、中等度から高度の強さで3ヶ月以上その痛みが続いているというのがね、成人の中では 20% ぐらいの、ね、prevalence、つまり発生率であるというふうに、ね、このムーアらの2014年にパブリッシュされた論文では書かれているっていうことなんですが、さすがにそれはちょっと高すぎるかな。でも慢性の痛みっていうとね、この慢性の腰痛とか膝とかね、肩とか頭痛とかいろんなタイプの痛みがあります。で頭痛をねよく経験する方なんていうのも多いと思いますし、それからね腰とか肩、私もねこれは別に慢性の疼痛っていうか、ボクシングのトレーニングでね肩ちょっと痛めて四十肩っていうとちょっと違うって言いたくなるんですけれども、肩はね慢性的に確かに痛みはあるけれども、その 20% の中に入ってるかっていうとちょっと分かりづらいかなというのが正直なところです。Well, they're saying chronic pain of a moderate to severe intensity is at about is seen in 20% of adults, and I think that's a little too high of a number. But of course, it varies. These numbers are different across many studies, and some are reported lower, and some are higher. And this could be on the higher end, probably. But who knows? There are many people experiencing neck pain, headache, back pain, leg pain, shoulder pain. I just mentioned in Japanese, but I box, and I still do boxing training at a gym. But because of my terrible punching, I hurt my shoulder many years ago. It does sometimes hurt, and I don't know if I'd be in one of those 20% guys, but it could be. Well, okay, let's move on. The personal and subjective nature of pain makes objective measurement impossible. An assessment of pain is subjective and based on individual report. This is a statement I like in this article. Pain is always subjective. No one else can experience your pain. Therefore, that's why the research of pain is extremely difficult. You can't subjectively analyze someone's pain, objectively analyze someone's pain. You can't visualize, you can't scale it. So and it can be modified by so many different variable factors. So that's what it makes analyzing pain very difficult. これね痛みっていうのはその主観的なものであって、それの評価をするのが非常に難しいというふうに書かれているんですけれども、もう本当にねそれはその通りで、私は講演の時にねよく
お話をするんですけれども、痛みをね可視化とか数値化、そういうふうに客観的に評価をすることができないので、痛みの研究っていうのはやっぱりすごく難しいです。さあ、この description of interventions. Okay. Now, here they're saying effective pain therapy has been described as a reduction in pain intensity of at least 50% over baseline, or sometimes as a reduction of at least 30% over baseline, as well as improvement in work and function-related outcomes. この痛みに対するその治療のね効果、それが効果的であったかどうかという評価については、よく使われる指標というのが、ベースラインの痛みから半分になったか、あるいはベースラインから 30% だけ減ったかという指標がよく使われます。それだけではなくて、仕事とか機能的なね、動きとか動作、そういったものができるようになっているかなどの評価がよく研究では使われます。これ特に NMT とかでもそうなんですけれども、よくね半分になるって、治療が奏功したとかね 30% でも効果があったというふうにする、その数値ってね、誰が決めたかよくわからないんですけれども、本当にそれでいいのかなって思うところも正直あります。どういう意味かっていうと、私が慢性の痛み、神経障害性疼痛でねジンジンする痛みとか、あるいは痛み感染とか炎症とかそういったものではないけれども後後日だけが残っているとか、そういった患者さんが薬物療法で痛みが楽になったとします。でそれがね半分ぐらいになると、確かに患者さんも変わったなって実感はしてくれるんです。でも患者さん自身の希望としては、もっと良くなってほしいって思う方が大多数だとは思います。もちろん昔みたいにすっげえ痛みじゃなくなったからいいんだけどっていうことは言うんですが、でももっと良くならないかなって思う人もねとっても多いです。なので臨床的に考えると、研究ではじゃあ6割ぐらいの人がね良くなりますよっていうふうに言っても、それがどの程度のねどの程度をもって良くなったかっていうのはね、これも、なかなかね研究によって違ったりするので、それらを詳細にね見ていくというのは必要なことかもしれません。Here I mentioned that how they decide if the treatment was effective or not. The cutoff point is, let's say, they said if their pain declined by 50% or, maybe less 30%, and that by the result means effective. And, clinically, by seeing these chronic pain patients daily, I wouldn't say 50%. Honestly, 50% is probably not effective. I mean, patients are happy. Patients do feel there is a improvement, and many people are happy about the improvement. But if their pain, let's say on numerical rating scale from, let's say 9 out of 10, or 9 out of 10 is too much. Let's say like 6 out of 10 pain, reduced to 3 out of 10 pain. Most of the patients feel happy about that, but most of my patients, they still look for more treatment. They seek for more help, hoping that this 3 out of 10 pain reduced down to, let's say, 1 or hopefully like 0. As a clinician, I know that it's extremely difficult. Like these chronic pain conditions, there is a poll done many years ago, like if the pain reduction rate was like 30 to 50%, you can say about 75% will experience some type of relief. But if you if you are looking for eliminating the patient's pain, your chance as a clinician is only going to be like 1 out of 4 at the very best. So that's the extremely difficult part, seeing these type of chronic pain conditions.
but where to draw the line, that's patient's decision. And if my patients seek for more improvement, I may increase the amount of medication I prescribe. I may switch type of medications and weigh the costs or adverse effects with the effect. And hopefully some will be happier than the time they walked in and first saw me. All right, so moving on, let's see. A number of opioid actions other than analgesia have been described. Okay. Well, let's see. These include euphoria, sedation and drowsiness, and endocrine dysregulation. Opioids furthermore alter sleep regulation and are associated with poor sleep quality, insomnia, respiratory depression, sleep apnea, and sleep disordered breathing. このオピオイドのその薬効ですね、頭痛以外にもいくつもあって、例えば高揚感であったり鎮静、それからちょっとふらつき、さらにはエンドクラインディスレギュレーションっていうと、これはホルモン系の異常であったりとか、なおかつ睡眠の質を少し低下させてしまったり、不眠、それから呼吸機能の低下、閉塞性とか書いてあるですね、sleep apnea だから睡眠時無呼吸症、なおかつ睡眠時の呼吸障害などが出るというふうに書かれています。Physiological dependence on opioids may develop rapidly after the initiation of opioid use, and opioid abuse and dependence are a major concern with this group of medications. この体性の身体性の依存、オピオイドに対する依存っていうのは、これオピオイド系を使い始めてから結構ねすぐ出る。なおかつこれを乱用とかそれの依存性が出てしまうというのは、やはりそれが大きく危惧されるところです。Opioid addiction is also a significant problem, and its neurobiology suggests that increasing doses of opioids are desired over time. このオピオイドに対する依存性ですね、中毒っていうのはやはり大きな問題であって、神経生物学的に考えても結局オピオイドっていうのは使い始めるとどんどん増やさなきゃいけないというものでもあるというふうに書かれています。で、あとね3つぐらいちょっと書いてあるところを紹介して、それで終わりにしたいと思っているんですが、 Why it is important to do this overview? Okay, there has been a large increase in the use of opioids for chronic non-cancer pain in recent years, despite safety concerns and despite a lack of clear-cut evidence of effectiveness. つまりこのオピオイドを非がん性の慢性の痛みに対してこれ使われることが非常に増えているというのが問題だと。だからこのオーバービューを出したというふうに書いてあります。A recent analysis of Workers' Compensation Board data, where most claimants with pain would have non-malignant pain from Manitoba, Canada. カナダのマニトバですね。これは労働組合系のところから出ているデータらしいんですけれども、has demonstrated a dramatic increase in the average opioid dose prescribed over time, from less than 500 milligram morphine equivalent per year in 1998 to over 6,000 milligram morphine equivalent per year in 2010. Wow, that's a huge increase. My God, that's 12 times. Increased by 12 times over just a matter of 12 years. So it's doubling or adding 500 milligram per year, I'd say. このカナダのその報告によると、1998年ではモルヒネの投与量で換算すると年間 500mg が平均だったのが、それが2010年には年間の平均が 6000mg を超えてるというんですよ。
この12年の間で12倍になってしまっているっていうのはやはりこれ使われている量が非常に増えているんだなというふうにここでも見受けられます。The rate of dispensing high-dose opioids at doses of 200 milligrams morphine equivalent daily or greater increased in Canada by 23% between 2006 and 2011. Similar increases are now commonly seen in other parts of the world, including the USA and as recently documented in the UK. このように高濃度のオピオイド200ミリ、モルヒネ換算の200ミリ、1日ですね、200ミリ以上が出されているのが、カナダでは 23%、5年間の上で 23% 増加していて、同様にアメリカとかそれからイギリスでもその傾向が見られますというところですね。こういうところでやはりオピオイドっていうのが使われるのが増えてきている。で日本はねさすがにこのオピオイド系の鎮痛薬っていうのは処方のハードルっていうのも高いですし、なのでもちろんそれをねあまり好まない社会的な風潮もありますので、なかなかねこれがどんどん増えていくっていうのは考えづらいかとは思うんですが、少なくとも皆さんにねまずオピオイド系の鎮痛薬っていうのはあんまり慢性の疼痛にはね使ってもあんま意味ないんだよ。なおかつ使うことで依存性とかそれから中毒とかねそういったものにつながってしまう。そして呼吸抑制や便秘とかそれからぼーっとするふらつき、そういった副作用があるために痛みがあります。でそういった患者さんにオピオイド系のお薬を使いました。じゃあ痛みが取れて QOL が上がるとは限らないというのをちょっと知っていただきたくて、今回はこの2つの論文をピックアップさせていただきました。Well, as you can see in this report, the amount of opioids prescribed is increasing over time, and particularly in Japan, I wouldn't say that it's going to take the same path because, in general, the society is strict. The law and the society is quite strict on using the opioids, so people are kind of hesitant or against using the opioids. You can even say that for general painkillers. Japanese people tend to bear with the pain than taking the painkillers. So hopefully in Japan, these type of rise in the abuse or misuse, overuse of opioids is going to take the same path as in Canada, USA, UK. But even if it does, or try to prevent that, what I want to say here is opioids are not generally recommended for chronic non-cancer pain. It can be used for terminal care, but for chronic pain, the use of opioid in general will not improve their quality of life. It's not like it will take care of the pain and the patient will be happy. But no, because of the adverse effects such as constipation, respiratory downregulation, and also like dizziness, drowsiness, many things is going to affect their quality of life, and therefore it is known to not improve their quality of life in chronic pain conditions. So today I wanted to today I picked up two articles, and first it showed you that it can be used for cancer pain. Secondly, it shouldn't be used for cancer pain. 今日はこのレビュー2つ紹介させていただいただけなんですけれども、他にねちょっと私自身の解釈とか講演的な解説を入れてしまったので時間やっぱりね結構長くお話しさせていただきましたけれども、一般的に慢性の疼痛に対してオピオイド系の鎮痛薬ってあんまり使われるべきではないというのを知っていただけたらなというふうに思いました。で今日
のお話の内容は以上となりますが、これはYouTube でライブ配信を、YouTube じゃね、Facebook でライブストリーミングを今しているんですけれども、これもう一つ別のカメラでも撮影をしていますので、これ後日 YouTube にも載せたいと考えています。YouTube の方は概要欄のところに論文の引用もしておきますので、なんかちょっと詳しく読んでみたいなと思った方は、ぜひコクランレビューの方にアクセスをしてみてください。Well, today this has been broadcasted live on YouTube, Facebook live stream, but this was also recorded on another video camera. This will be posted on YouTube in a few days. So if you would like to, if you just joined and let's see. Yeah, if you just came online and watching this, and would like to see what I did over the past not 30 minutes, maybe like 40-50 minutes, it will be posted online on YouTube after a few days. There you will also find my citation for the couple of articles I picked up today. So if you'd like to find more about it, please access Cochrane Review and read the article by yourself. The reason why I'm doing this review session is, of course, I want to spread the knowledge of orofacial pain, but also to promote this Spark Medical Orofacial Pain and Oral Medicine rounds. The kickoff seminar we are going to do on September 12th if you live in Asia, September 11th if you live in the US. You can actually register from the Google Forms. You can access from this QR code you've seen here. But I will also post the website on YouTube. So if you'd like to find more about it, please register. There will be 6 presenters, including myself, and others will be another orofacial pain specialist, dental sleep medicine specialist, or medicine specialist, or pathologist. Many talented people from across the globe. People from the US, also from Singapore, from Taiwan. I think we are at 50 people registered right now. We're looking for about at least 100 participants. So if you still haven't registered, then please access the website and register. It's free. このレビューをなんでしてるか、もちろんねこの口腔顔面痛口腔内科の知識を広めたいという思いもあるんですけれども、これ特にね今これからスパークメディカルの OFPOM ラウンド、これは症例を通してね口腔顔面痛口腔内科を皆さんに知ってもらうためのスタディグループになるんですが、これのフリーウェビナーを行いますので、もし皆さんね興味があればこちら QR コードを読み込んでいただくと、登録を Google フォームからすることができます。無料のウェビナーになっていますので、これ参加しなかったら損だと思います。これはですね、シンガポール、台湾、アメリカ、日本だけではなくて、私のような口腔顔面痛口腔内科の専門医のほかにエンド専門医とか、それから睡眠歯科学の専門医とか、それから口腔病理学の専門医などが募って、そして症例を通して口腔顔面痛口腔内科を学んでいただくためのセッションになりますので、ぜひぜひ皆さんこちらねログインしてご視聴あるいは登録参加ねしていただけたらとっても嬉しいです。現時点で50人ぐらいの方が登録してくださっています。日本から私がやっぱり告知しているのは日本からの先生方が多いですが、だいたい30人多分25から8ぐらいが日本で、12、12がアメリカ、台湾ぐらいかな。まだね、シンガポールとか別の国からもこれから参加人数が増えていくと思いますので、ぜひぜひ皆さんお誘い合わせの上、参加いただけるととても嬉しく思います。それでは、今日はこれで以上にしておきましょうかね。
皆さんクリニックとかでお仕事終わった後ご視聴いただいた方どうもありがとうございます。So, this will be it for today. Thank you very much for watching this. I don't know what time it is in the US or, I don't know where you are watching from. So in Japan, it's, 1 hour before midnight, 11 p.m. So I was just saying, thank you for watching after, long day, after clinic hours. But, if you are just starting your day, well, have a great day. I hope you will be able to, see more and more smiles from your patients today. But until next time, that's going to be it for today. Well, thank you very much for viewing. Have a great day. Have a good night. どうもありがとうございました。それでは以上になります。失礼いたします。